Lo. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، أيها الإخوان، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maremu, o na Alla tiga subhanahu wa ta'ala, o na salli annabi ɲimmen maxa, o no digamun kanda ti kebe annabi ɲimmen ga ɲi digamun kanda ne tay daiman aya gani digamun po sirenni Alla kitaben ɲa, killun po sirenni, kandeyun po sirenni annabi ɲimmen ga da kille be koy soron ŋa da ga da kandeye be koy soron. Killun po bure, kandeyun po burenni, fo be a ga kincigan careya annabi ɲimmen palle, annabi ɲimmen ga ma toxo du palle. Bawoni kincigan caranan cuno seren jofandini kata sanko ɲa, sanko na seren jofandini jahannaba, Alla ga no tanga jahannabe. Ke ŋa na dangi, o na ri xadin Alla fillantiga subhanahu wa ta'ala. Alla kebe ga da tawfiqi ɲa ŋo danŋa moga gemme killen ŋa xadi lenki. Alhamdulillah, sino falle. Ke debey, o da munan gamu yere xadi, o da munan litaxu yere xadi, ke misiri bane noxon xadi. Ken do sasana xa ser gebe bogu o noxon. Ser gebe jofe, tunkan ŋa subhanahu wa ta'ala. O na Alla ɲaagi da Alla ga na yafi maxa ya. Alla ga ni xabure ni noro, Alla ga ni dagara xon paso i girra xon ŋa. O be ni ga toxi falle ya, Alla ga nto fitina i falle, Alla ga nto jarabi. Maremu, muslimo ranta ɲaana xa ga na gamu killey, ma xa ga da safo ko me da. Xa ga na jawo wo jawo, ma xa ga da safo ko me da. Kun safo xa gi xalifa ne mey. Arabun na ti danŋa wasaya wasuni. Wasuni ɲamari xoto ɲaani muslimen gi kinni muslimen ŋa. An ga jigini nanta ga na goliɲa tiya xeeri ŋa dangani duna a do laxara. Ku ɲaana wasuni ŋa. Daru tuwanon do o ga na gamu killen ŋa, i na xaranŋen gebe ɲa dabarini o da. Lenki, tuwanon do o ga na gamu killen ŋa, i na rayin gebe ɲa wallo wo. Xaranŋe a do a rayinde do tonŋonde inta bana. Kebe ga kitabu ŋa na ko an na mugu. A ray ɲaana haju sunta ndangane di. Fi ɲogun to xaso ɲaana ta. I ɲaano ku ɲogoy. Xinga ko ŋa kembe nda danga har haju nta dangane di. A na xide baga ŋa ta. Nan tonŋo ken katta ɲaana ko be ga haju ganda ko be ga mbire noxonte. Wasunin ku ŋa yi dalla duna. Alla yimme da wasunin deber Qur'ana. Nan wasu muslimon da. Na finin to ximaxa. Na wuti gella tawhidiya sara batiye taxalle mandoronde. Ma wasunu legere ŋa, fini beni kome wo kome ga na mali, an biranta xunno, an duna na su, Alla haranna su. Kome wo kome ga ni wara, an duna na bono, Alla haranna bono. Annabi ɲimmen xa wasun geben toxono. Ma tuwanu ŋa kitabu ŋa lefini, i ga tini danga wasaya annabi. Annabi ɲimmen ga da wasuni beni gaba. I ga bonya. Ku xa nda gam killen ŋa xo kuntu. Miniti lemu 11 ma 20 ma 30 miniti. Sini muma xa na ri barto naxa ŋa. Bal. Kalle ɲimme la ri barto naxa. Ferante yo xa na wasuni ɲa fanŋo me. Wasuni be ni ga ni digamu dantanto an tay siginto ŋa ni. O gi ko ŋo me da ŋa kilu ŋa toqiye ga ɲaana a ra yindi fonu sere la ga birene tiya. Kun wasuni haju ɲi kamma lenki duna ke do ga noxondi. Muslimen ŋa duniya daru de. Ko hajun talla, ni tallan kamma lenki kota ke, o ga ko birene kota ke be. Wasunu ki fanan na manne. Al-i'tisamu billahi, xoro malan, o malallah. O mali Alla ya, o mali Alla bana xunŋa. Tawhid. O ga duna ke be lenki. Masibo ke dinan qabila su sanqi. Dinan qabila ke su sanqi. Sanqi moxo bure. Daru, i ga na ɲi sere londini dina bure ŋa, i na londini ti tuwambalaxu ɲa. Lenki, i nda ɲi sere londini dina bure ŋa, i na londini ti na bure ɲa. Daru xalle ke, an pasu lenki xalle ke. Daru wo soro, an ga ra sere su wara ga do dina bure su, a tuwambalaxu ɲa ndoroti, an ta tuwa. Ken ga ɲa bid'a wo, a ɲa dina tana wo, a ɲa ga do ku soro ku wari seren ga ro dina ya soro ngari ti ke ma ɲa su. A tuwa kun kempe do. Walihada, tonŋu ŋa soro maxa soro be ni ga tini xoro maxa fo ko kisimani da de. I ga ɲi bid'a ni be ni kamma xoro maxa dunŋiye de. I ga ɲi shirku kamma xoro maxa dunŋiye de. Xa xoro maxa fo ko ŋi da de, i tuwa kun kempere xiɲa. I ga di kebe debari, i tuwa ke kempere. Lenki golli buru ɲaŋana ɲaana tewundana ŋa. Parce que ken fo murada. Daru. An na modi ɲina kamo sikki talibey maxa. Ay me baxa xaso ŋorono ya na yille teppuni londina na daga teni. Yille ŋa na kare modi. Debe ke mu ŋa pour que na ya da xa kendi moxo su. A na ta xa da signé to xa yimme na yille tele sigi kamme ŋure gumen ko xo soron cudo. Kunne karano ɲay. Kunne dun taŋu ɲa. Kunne Allan kannano ɲa. Kuɲi goliɲaŋa talla, kuɲi soron xaranŋundini talla, kuɲi soron xorondini talla, kuɲi debu marne talla, kun me ɲi fo muri. Awa ley ku sanka nan taxanden cuna bure ɲanda su sanka. Qadiyaniyen di naburen xoro Asiya i da ri i do ay do lemunu mbatte, ŋo lemunu nga bollo Qadiyaniya. Shiya ni di naburen goben xoro Iran i da ri wo lemine nga bello Shiya. Européen naburen goben xoro, o renmu ku benu gi sarani yere i di démocratie ndo liberté la su yin kolla noxonŋa. Alla kute killu xoron pilli, lapollu filli yani. I suna Alla kute killu. Liberté, a wure na ɲa fo na ɲimbe. Alla kute killu xore sunta duna ga dangini sere nanti ɲa fo ni ɲimbe. An ga ti ɲa fo ni ɲimbe bane bone suga telinga la danga dabari. Na bure ɲande ke susu dabari. Seytan ni be ni go ummatonu xano ko i ganta mullo ɲa bane i do taxandi tina bure ɲa. Na bure ɲa ndo susu taxandi. O su nta gonni ɲa talla. O xale su na loxo. O xale su na loxo. Yakar be i ga muslimin maxa lenki katime hadamaren man tamaxa katalla tabaraka taala. Ya'tasimu billah. Xana mali Alla yay. Xammali Alla bana ku ke yay. Wa ma'rifati adillati al-ahkam ash-shar'iyya. Xana mali Sariyan kitu, a dalilu nga tuyini moxo be xana mali kuɲa. Sere ŋa na ɲi fo deberini. Alla ke dina noxo ŋa ga da wutu moxo be, wala sere be ga da kina ŋa ga da wutu moxo be. A na kuwanta. Sere na maxa ɲa imman tordunde pe, an ke nga do sere mbatte. A ga wutu nan girindi, nan xenundi, a na lo bida ŋa, a na lo yonkinu ŋa, a na lo o jama ke yimme xa da, a na jama laga, a na bonondi. A ga ken taxunu fofo kamma woto. Bawoni ta nanti, o xana tordunde kuɲa. Bulane. Dabille lama, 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 lama. Xasugan xawa xanan bana. Xasugan xawa xanya dome. Xasugan xawa xana me dema. Xana me suturi. Folomanu be ga xama xani kafume. Xa ayi. Seytane ti no, xanda taxandi yani xana sembe. Xa kunna daga do kati ay, ke ɲa mpasu. Xa xan daga do kati ay, ke ɲa mpasu. Ke nga mpasa ŋunta ga misi ya, Umar bin al-Khattab ma ɲa wala do Abu Bakr Siddiq ba. Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab bana ɲi Makka. Anda satu singa. Bedon su bide na sugurnuwa. Umaru singa nda da nda bagi kan noxo ŋa nda soboru. I ga na ti Umaru bogu. Bedon su su dura kuna. A sugurnuwa na lokkan noxo. Xa kella wara do Abu Bakr Siddiq noxo ke bakiɲa. Usman bun Affan da war da baten. Yugu sa ko, yugu sa ke Ali bun Abi Talib Haydara, a da wara di baten ŋa. Ali bun Abi Talib mati mbane, illa ya ummatala, a da wara di baten. I ga da wara da gidi xoore baten ŋa moxo be Annabi sallallahu alaihi wasallam, a xa da wara di xa baten. A ma kawadu, Usman ma kawadu, Umaru ma kawadu, i su da wara do Abu Bakr baten. Abu Bakr ga girino, i su da wara do Umaru baten. Umaru ga girino, i da wara do Usman baten. Usman ga girino ŋa, a sere siren su da wara do Ali baten. Sere siren su da wara do Ali baten. O ku debille lamano na me ɲiye. Silamaxun xonnon cu na me ɲoye. Silamaxun xonnon cu faga da me ɲi xay sasa. Xa dina ke ga bonno moxo be. A xonnon ni kanni, ku be ni ga kafiraxun pasana, ku be ni ga yonkilinŋu batiyen pasana, ku be ni ga bid'an pasana, ku be ni ga mushrikaxun pasana. Bane sunta mulla xa dina kenan tala moyere debe. I su de me ɲi xay. O yimme ga na yille, xa ga na xani, xa yimme ndi fesendi me, xa yille taxandi dungu, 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 dungu xati. Xa mali Alla xatte ŋa. A ɲaana kammo xo maramu, bana xo ɲaana kammo. Bane su na ngirtin tonŋun ni ɲamaxa. Kono seytaane yan pase musulme ŋa lenki. An bane an kompe noxo ŋa ta, an da yi me wallahi billahi tonŋun ni ɲamaxa. An bane, an ga n konpen noxondi. An ma daga moxo ko tuwanu nda de. An ma daga moxo ko hakkilanto nda de. An bane, an ga n konpen noxo. Mande sertana kita an xa yan punke kaman xa hakkilu. An yan punke arayini, an yan punke fero, man yan punke moyeni. An bane da bane ta ko ni an da ma daga wallahi billahi tonŋun ni ɲama. Ay. I yanpan tonŋu ke yi. Ummotonu kun daga kane a yan pasanke mbane gara tonŋun kita ummotonu ga toxo falle. Jama ke na semben kita a yan pasa mbane. An gara tonŋun kita jama ke su maxa jama nga kare. A ɲaana fotu. Seytaane ke ga ke, a ke ga ko. Ay, a ɲaana fotu, kutu kunta fotu. A ɲaana fotu. Tuwaxu be ga sababu jama nga créer, ken tuwaxu warana. Tuwaxu nta jama kara. I ga ti fo bada tuwaxu ɲa nta jama kara. Ay. I ti tuwana ɲaana, xa ɲa sababu jama nga kara na tuwana. I ti xirindana ɲaana, a xirindana kattalla, xa ya ɲa sababu jama nga kara na xirindana. A xirindana kat fotana, a ga xirindana kat kebe kuma bana yana, to ado Allah la har kota kamane nga tabaro, yawma tubla sara'iru. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Anda kiɲa Allah bange sembentay no. Gundo ke ga ga mukundini. A ga tini ne dawa ɲa dabarini. Ma ga tini ne tuwaxu ɲa xaranŋundini. Ma ga tini ne dina ɲa ko, ma ga gundo be kamma kota be Alla ga na baga na ga na soxondi lawari ndo lahirin naxa. Kitten ta maxa xore ŋa na ra ga ku farini ken kamma. Alla ga no tanga. Xoro mali Alla katte ŋa ba. Na bur gume. An na bure ke jere sunta ŋa ta jama ke an. Tuwana jere sunta to ke ŋa ta jama ke an. Xirindana jere sunta ŋa ta jama ke an. An ga na jigita an na bure ke, man tuwa ke, man dawa ke, man digan ko an ga xelu gore ke be yimme suga ŋa. A fay jama karna, a warno. An na lido jama ke a batte. Jama ya do tuwa kini sere. Jama ga maxa fe an ma ɲi rono le kolo ŋa xa. Jama ya do na bure kini sere. Jama ga maxa fe an ma ɲi golɲan ka kita ŋa golɲan ŋa na bure kini. Jama da daraja kini sere. I ga ti kati sere tana an kita ga dan gango an ba ne kana sigi gunne mangan karantan to muku sere. والحذر, o na du tanga xa xadi, من أسباب الفرقة. Tuxiyen sababu ni xorni warna. O na du tangiya, ko be ga jaman boxun xornan du xoto xorni wa. Alla ga na xa baraji xeeri. O ku ga rigi be lenki. O ga na misale ŋu ga xorna debe wutu kuŋani. Jawara. Xorna wunun bonni wutu. Xorna debe su wutu Gambia, mona wutu Mali, mona wutu Mauritanie. O ga na ɲo debu ku noxo ɲayi. An ken debu guma xo geli, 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 o kismano, o do to kinanga. An ken moda xo gello kismano, o do to kinanga. An ken garanka xo do kinanga gello kismaniya. An ken taga xo do to kinanga gello kismaniya. O nda har kirame katta, o nda ri wuronga botunga na taxu, tegen na taxu, tegen taxu rexe. Modi na taxu, modi taxu rexe, debu gume na taxu, tege. Sere na te garanken patan taxu ni garankan taxu rexe. Haro nda kirame katta, o ga na taxu botunga banu suwi taxu rexe. Tagan taxu rexe ani sere maxa yere, ke burane sere. Yere. Ma modi taxu rexe ɲana sere maxa yere. Ma debu gumun taxu rexe ɲana maxa yere. Xurna ɲa haqilan to maro. Xurna ɲa haqilan. O ga na hawto, o ga na bogu o kani kun xo. O ga bogu o jamanu kun xo ŋa. O ga bogu silama kun ɲi tenciro ŋure. O ga kaga kun kiye ɲana xo ŋo suga denge denge na xurna me xu fari. Xurna ɲokko, xurna mbana, xurna ɲa haqilan to. Aya na gampa sama. Ɲana modi ŋa na mali sefey manga de jaman karama ɲa. Ɲana debugume ŋa na mali o ga ma ɲa debugume yere. Toxo falle. Debugume ŋa na ŋo kungani yan dono. O ga raxe kebe o ga ma ɲa debugume toxo falle. An na toxo jaman noxo. Xa ga mi ɲa debugume nta xay mbagu. An ken pati debugume. Debugume nta debe kere mulla. Modi. O ma ɲa almami an muta an xa ga mi ɲa almami nta xay. An ken pati almami. Almami sikki Alla ya da. Inda sigindi kane ana sigi Alla da. Hari inda sigindi falle ana sigi Alla da. Xa ga min sigindi kane mpa tel taxo. Nke jamunne siseya. I be ga mi ɲa almami, nte ɲana almami fallanke. An ken pati Alla batana. An ke Alla batana batana. Illa ngana ɲa kane ay kenne duna dun xalle ɲa. O ga ma duna dun xalle ke kina ŋa ta Alla haran xalle ndeberni. An ta taxa ken xa deberni. An ta Alla haran xalle ndeberni. Parce que an ken jamunne siseya o ma ɲa almami. Walla o de botun deber o ma an ken ɲa, an ken ni kamara jalali ɲa o ma ɲa kananke. An ken pati yigu sire. Yigu sire ncu fati jama karana, yigu sire. Yigu sire ni ya xenya sakka jama kama, kumbe ga karana ni kitella kama. Kinganta kane anta ndaga. Ay. Xorna ɲa haqilanto, wona ɲa soninko xa. Ina, xorna ɲa soninko. An ga na arabi timmante, an ga na muslima timmante sura arabu noxu ŋa, na ta da arabi timmante fay. Muslima timmante arabu noxu, an na ta arabi timmante fay. An ga na muslima timmante woro noxu su soninko xa no, xa na soninka timmante fay. Ngara soninka na xafsinte su wori, an da muslima na xafsinte wori. Ngara soninka muslima na xafsinte su wori, an na ti ke soninka na xafsinte, muslima na xafsinte. Ke ya ni ga tana ɲimme tuwa nan kamantu. Silamaxu konno nga fosoyi, wo saraxu ɲan kare, wo saraxu gurje, Wo limana kun kere, a gurje, wo dina bono. Dina tuwaxu nta xo maxa, sara kun xa tuwaxu nta xo maxa. Fi sikkandinŋa, wo nan tere ala wifqil manhaji salafi. Sawana sirunga tere moxo be, xoron tere kundunŋa arsala gumen ke a kuma da bab ma tantiqu bihi al alsinatu wa ta'taqiduhu al afida. Sawana siru. Sawana siru no koni. Allah faren saybani. Saybani ngara ku xaralle ma xoro be ni xaranŋundo ga tini tabi'un. Dum xayan xano ɲani, bawoni kun xa, i bati do annabi ɲimme ke saybani batingi xari maxa, i xoro i maxa, i da duto i maxa, i di dinan tu i maxa, ni jikkun tu i maxa, i xa da wutu i jofandi sartani, watin kubina tabi'u tabi, Maliki ni, Abu Hanifa ni, Shafi'i ni, Ahmad ibn Hanbal ni. Kun ga da dina be famu. Bakka annabi ɲimme maxa na xe, bakka me maxa, mi ga xe, bakka annabi ɲimme maxa. Xornan tere ti ke, ngonda tere ti ke nga toxo sirini. O gana tere ti ke nga. A gana linga na na ke ɲa danga salafiya. A gana linga nda yimme toxo ke ko ŋemma wajaba nga nga ko ngo xa tere bi muqtada dalik. Tere ti ke nga ta. Tere ti ke nga ta. Nanti juda salafiya wajibiya ba. La. Xinna ɲa salafi fil waqi wajibi. Salafi wure na manne. Nan tere to xwanne bi ɲimme ngara kebe to ki fanne. Saybe ni ngada xarama xay xa gara xaramundi xa kube ni gani batu. Ku xa be ni gani batu gari xaramunde ma xa kiɲene Maliki ni kiyenga. Al qurun al mufaddala. O ga tini kube nda, o ga tini khairun nasi qarni, xo Allah fare ngal ko moxo be sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Kube ni ge bata, kube ni ge bata. Xorom bire ti, kunga bire ti kebe aqidan karanga. Xorom baka dina ko Allah dina ken xonde. Malgré kenya ko fama lam yakun yawma idin dinan fala yakunu ba'da dhalika dina. Ku fu ko menya dina ko ta pakanya dina. Sir suma ka yokli mo mo. Nkisima kuya ma katime kisima kuya ke wolo gore fulani kuya illa ko kuy faren palle ana tadanga a kuy ke wono wuto wona do Allah faren sariyan koy me igante be wutu garni faren palle wutu tongoni sarta annabi ni men taxay faren palle xey faren taxari ni Allah faren palle illa gado wolo gore nya wolo to gore Abu Bakr Siddiq wolo to gore Umar ibn al-Khattab. Woli nta xoronta Usman bin Affan ya. Woli nta xoronta Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wal mubashsharun, ku be na Allah faren ga di xannu a ga di nimisi wasa, nanti kun aljanna dun ko ɲa, gelli ga duna i ga terene, a ga di ken aljanna dun ko ɲa, ken aljanna dun. Woli xoro ga na ni muro no kunya mura ne bi ɲimme ɲimme ga di soro be ni toxo ni ko. A do ku be na Allah yimme ga ti, Allah faren ga ti alayhi salatu wassalam, soro be ni xibare ŋa, nanti kun ga na fofo da bari Allah yam pay. Aya ga ni ku be ni ga tewe bay'atur ridwan. Ku be ni ga tewe, a do xa do Badr gajaŋe ŋa. Ku be ni ga tewe, xato xoro ŋa xatini ŋa. Malla ga xannu lagani, malla ga tini da ŋa. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم. Allah yimme da du to ila ala sin kamma ti ku be ni ga sawe, mina furqano ŋa, a do lansar kan ko ŋa, nke Allah yimme tabaraka wa taala, i ga golle su dabarindu ŋa su. Woli xoro dangi kuma. An ga ke woli xore be ko ŋa Allah na toxo ko, fare ma toxo ko. Abubakar ma ko, Umar ma ko, Usman ma ko, jiru fanan dangi ya, Malik ma ko, Abu Hanifa ma ko, Shafi'i ma ko, Ahmad bin Hanbal ma ko. Kama sine, kama fanan dangi, fillandi dangi, sikkandi dangi, ma wujune sine ga dangi ni sere sere bane ma ke sere toxo ko an ga ke be ko. Alli ga tere jinya kamma daga jinne ni ɲa wori de ma daga taxu, wa ma adri tabulun cira wu ɲa wure. Ila akhiri. Kebe so an ga ko Ahmad bin Hanbal digan bane a ko ŋa dan, digan ba sere wo sere ga na farin sunan coxi. Shaytan ɲa ni walaw tara fi sama. Haranda kampiya waya xinga ga gilla ga kampi shaytan. Allah ga na fami. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، wasu tana be o ga mullana ncefe a kamma ke ɲa ni التفقه في الدين والالتفات على علمائه الصالحين والتعلم منهم والحذر من التعالي عليهم أو احتقارهم. قال صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. Fi be o nga wasunu a da o su kafumanton danŋa yi, ken ni xorna wara xorna mpawuna dinan xara, famu xaran sahante, o nan xara do, o no falle koy, o no falle koy yonkili muninŋa, o no falle koy tuwan balinta xibarunŋa, o no jonkoy tuwanonŋa, tuwana siru be ga dinan xaranŋundini, tuwano be ni, i go o jonkoyni kata Allah subhanahu azza wa jalla, o nan xariya, o na du tanga, awa, du wutu kammunŋa. Lenki o ga kota kebe di lenki, be soya tu nanti, politicien lemane ga na ri har ke be dayero su wurunto na daga katta mogo do tepuni mbagandi. Na buru gume ga na ri ga te kati keni ga gabe ɲana maxay. An da ri yere o su na gir katta. Xa tuwana ga na ri, woy fayinti yaxe ke su dambe, woy simmana ti simme kitte ke su dambe ŋa, o na ro xo moxo be ga linŋo da. Banu fofon ta bakkay, bire sunne ke ɲa ko, o nda girito tuwano ko. Har seytane yimme be, o ga na diga muɲogon ko, ya gunga xawara gani, o na ko su ko, o yimme tuwanon kamma. O yimme xaranŋanon kamma, o ni ko, o yimme xirindanon kamma. Xornan duru xoto, hadamaren nga barke muru, nga barke muru na ko kebe, an ga na non bonondi su, an ga na non cobindi su, an ta barke ke. An ga xeeri murunti noxu kebe. Lemina lemanu kube ni ga xama xa debe ke noxo ŋere, ŋere kebe lemine be ɲeri wacca ga xaranŋa. Xa ga na ke roxo, xa ga kebe mulla ya ga ni dina, xa nta kitana. Xa ga na roxo, xa ga kebe mulla ya ga ni barke, a ga ni horoma, xa nta kitana. Jamu kebe tuwa xunga a ri tini debe noxo ŋa. A joppene a tina jamu gume kebe da ga ri ni xa na doro. Xa na jamu gume ke doro. Lenki o na tu nanti lemunu, xasatan lemunu xa nan tarinke. Parce que ganni, xirisu, o ra yi doxon, xabila ntu doxoniya. O ra yi tini xabila an gabe ɲana buru. Xa lada buru n gabe ɲana buru. Xa problème, xa sommu yogoni yi ti turuŋe, sere ŋa na keme sommere, Alla nta tabi jege, n ken ko ŋa na nta yi tabi jege. O xirisu xibaru yogoni yi, i sommu fati ko. Xa lemunu, xa nan duru xoto. Xa do duna kebe ga gamu lenki duna ne yefe. Duna ne yefe de. Tuwaxun baane ra nta xa deberini, naburen baane ra nta xa deberini, jaman baane ra nta deberini. I so i fi, i labu day sikki suwan kafime. Tuwana ke do nabur gume ke do jama xa suwan goriɲa do. An tuwana ke an ga na kawo do an baane nabure ga nta maxa lante. Nabur gume ke xa nda kawo do tuwano ŋa ma kafa ŋa lante. Bawoni tuwano ko muton ni ya tarin kana. Xa xa jama ke nda xoro yere, xa nda kawo du moxo su, tuwano ŋa nta xa noxo ŋa, nabur gumu ŋa nta xa noxo ŋa, xara fofo de. Idan ke ɲa ntigi xa ku lenki, xa bire ke compliqué nte ŋa no moxo be lenki fata ma sunte. Xa nan duru xoto kuŋa, lenki xa, nga somme ke be kuŋa ya fagan ku, daru, an ga na xirise xiri, an ga na tuwana toxo ko. Ma an ga na xiri, na modi toxo ko. An ta sako a ga fo bure ko. Lenki xa lemunu xa ga moxo kebe lenki. Xa yi meni duru, duru, duru ku lenki. Xa nta kitabu walla fini, xa ga me fan xana. Parce que xa ra nta kitabu walla fini. Lemunu ɲana. Xa nta golle deberini dinan noxo ŋa, xa na madrasa ka kompitin ka si, ke fani fa lenki gelli. 2000 wona nke geri debe, do xatini mani 12000 wona. Ngeri debe, ngeri ko ngeri. Na de Espagne. Xa ga ɲa yogoni ya, xa ra yi madrasa ni tigi duniya. Ken ŋa xati debe ke yere Espagne, soro ŋa yere, xinsu ŋa yere, i ga ŋa kebe ko i ga. Ken ŋa xati yere, sere gele fofo deberi yere dina, jamane ke yere problème te. Har xa ga le bi ɲoŋo yere, gamis ke ma xa madrasa ni tigi. Xa problème na mane, xa na do ku WhatsApp ni do ku région kan do ku télévision kan, xa yi men duru ŋa me bonuti. An ke ŋa na ɲi yere, an ga golɲaŋa bulane sire. An ga golle manu kubeni debere, serle manu kubeni gan karo, an tuwa xungo xoro, xoro tuwana, anan kam. Inda tanda maja ko, minda tanda kadi fulana, tuwa xungo xoro, xoro tuwana, anan kamma. E xan ken ga na ti an tuwa xunga na dangi sere su tuwa xo, an na ken xanundi. Ha? An ga na xoto sere su tuwa, a na ti ken maxa wa digamun be kanta fotu. An ken xa sere ga na ri kota be kan xota xay fotu, a ra xana tan xana an maxa wa digamun parce que an xata fotu. Xa kun saxandini kan xa tillem. Xana xa madrasa ni jigini na Espagne kan xa ti. Nke xo ni nta xilla xerone. Projet de beri Espagne nta xilla xerone. A ra yi ni be gi maxa xorna ke de bar xo nta xilla xerone, na ko xa nta xilla xerone. Bawo na xanta golnango, xara kumburu ɲani, xa simmayu ŋarɲangu ɲani, xa na jama karano ɲa, xa na sere sir décourage ndano ɲa, xa na golɲangana ntaxu ndano ɲa. Malla garna yimme ra, xa yimme, a do yimme ra ga do su karaba kame yere. Xirindana xore su ga ɲi debe ke yere, almami xore su ga ɲi debe ke yere. A taxandi cudaxa. Ku ɲana fotu yere. Inda tanda nga 1980 Espagne, inda tanda 90 Espagne, sere be ga yere wacca. Alla ga fo ko ngo kenga xa fiya qalil, Alla i kontene doro mun no ke jamana ko ndiya. Ku be ni ga ɲera waxati nga ga yere tu. Crise ngere ngan mo xay ma xati crise ay sinya ma xati crise sinya ma tumbe ba. A gere a da susa xasu da. Xa xanan tur xoto lemu. Hadi meri min ni palle bane ay, an palle. Fofo ko karo no ko nga sasa xamungu da su. Hadi meri min ni palle bane ay. Liminan kalle fi fo bure. Hadi meri min kanu an kanu kalle nga an ta na daga mo ko bure ɲa tu duda. An ga na ɲa nga daga moxo siren tu du da Allah ba nga ta kanna kalle kanu ko an kala, an kan, an remme tara le mana ndebu. Sere be ga ta ko yara an ga remme bula ɲamene. Sere be ga ta ko yara an ga ko ne bula ɲamene. Ha? Leminan kalle no fo bure ya. Fo bure fe. Nan kara nan palle duron to ko kenyan fo bure. Xa xanan duru ko to ke da de. Killen pay, wota killen koy, xay, wota koy, xay, xa ɲa bane, xa da me respecté, xa na me doro, dina li nan to na me doroya, dina li wona me demaya, dina li wona me suturuya. Xa na kille xa su ɲa bane. Xa na jiwuru ngollu ko war, jiwure ngolle, lemburunta ngolle ɲa. Jiwure ngolle. Xa ni war. Xa nta ko beronga, xa na arayinin koy may. Na wutu geli ke Catalunya muma, na te Espagne muma, fo kene soni gina xagati la ilaha illallah. Lenki an ci ko ga ke centre xibari ko xana centre sigini. O nda giri yere xadi banta, nde simma xada sunke sefe kita xadi lenki. Anda fam. Yo xa xama xa du tampi ninke ndakante ɲani sasa, ndakante ɲani sasa. Lini xa tampi ndi wuccu la maniyata. Kinga kebe kon xada. Wallahi alazim, na kuna tara Allah subhanahu wa azza wa jalla. Min fawqi sab'i samawat, Allah gi kampoto ɲi kamma na kuna tay subhanahu wa ta'ala. Ma sere giri taxu yere, xaga ma kutiga mu terin kama sere giri taxu yere, yere do tankar ge sina gatir xada Espagne so ko moriya xay. Xagar ni yere waxati be beranduro ɲa ɲere xagar ga taxandi. Xada sunya gajangen. Xagar ni yere waxati kebe kembere Espagnol ni mi falle koy dina. Xado wara ma birembe dura suga palla dina nga birembe xata xay gil. Har te lindu ko xaranta xarna sigi. Xa har sa tanga xaba. Xindiga men tengini lemunu. Xa har me kayinde ke awar. Xana me bononde ke awar. Xana me misonde ke war. Anna sunan tanga tuwi moxo su seren tuwin tanga. Anga siro wo siro seren pasanga. Anga xalasi wo xalasi seren xalasin tanga. Tigitan nene nga anna du suturi. Annan kapalle ma ke suturi. Haybe ke ba nga tunga anna sunan talla to an ken kadi. Allah da suturi. Allah gari kome be suturi an ke la tike ngai banu kuma. Annan duru xoto. Xana fay xasura fana ti kankaro. Tuwano lemnu no do xa xarangano a. Xa xarangano xaya mu ko na xoto ta su yere, yere, yere. Lemnu be ni ga xade mana. An ke ɲa ti ma limini be ga xade mana ga di dawa de ma xa ga ɲa tuwana, tuwana ga fe xana daga ka ti de fotu. Ka ti fa seren ju sanko min. Ya ki dawa ta ɲana kundu. Dawa ta ɲana kundu de. Nanti sere su ga nta deberini xoyi moxo ŋa yi fo ko nan ken xata. Ayi, dawantu ɲaana kundu. Dawante ɲaana kundu, dawan xirsuntirni na kun anda kun. Ko ta ɲan dangi ke Soninkara, haran nanti sunna, xote, i na katta, i na bugu bugu ama ko be saxan kam. Ken biran ke masare ku. De buɲane, an ga na ɲi telli, i tiranda ŋa mbayrini. Ke debe fulane, duru xoto, ke xote fulane maxa. Maxa ti sunna. Kunde buɲane. Waxati ɲaɲe dangini di yoxuni ɲa bagandi. Iri soro ɲa xada bakki de mun kembiro ku xama sare. Kun xada gi debu ɲa duran sigindi xada ga bundu ya xana daga pirindi ni na ko xada debu ŋono. Soro ku be ni ga ta kunde boy de isu xada bakka Soninkan debu ɲa ko do Allah kitabe ndo faren sunna bakka. An ke ngara, an gari gemu kiye ke, balli gemu kiye tana. An da ɲi sowan tampankane. Dangon kunga asiri ɲan. Ay ko moy sin ko di ɲi dukane soro ɲan tampiye. Xaraɲe mbuku soro ɲan tampiye. Wara ay tini de ke karama ɲa xorna surondi. Xo xorna gurja sefengara. Wona kara xorna kenci fengara. Wona katu kata bakka yer xorna kenci fengara. Wona katu girindi yer xorna kunce fo wara duna to gol ɲan kundu. Espagnol ni kuben xagi no xo ngere. I gol ɲan mo kompet ken. I fo xaso ku i fay ku ɲawti i kurumba xo ni gi kinna. Xagi xo bono kota. Fo xaso. Tongi xaso ko i fagara kuɲaɲa tongi kurumbo nga wacca. Har min woni fili sikki kan taxi kita. Wona teda soxo Messi. Tongi xaso ɲa. Gaye xaso ko i fagara kuɲaɲa gaye kurumbo wacca. O ga senda puli. Anda. An ke ngana fo xase ŋutu, an ngana fita. An tele wurdo wandi fo xase ɲa batte. Ke ɲaani kunŋa, wona n duru xoto, na kun xadanŋa, na xa simmande, jazakumullahu khairan, dawno ɲamulla, wona n taxuwa bulane sinoxonŋa, wona masala ŋina, masala nke, masala ŋin kuma liŋe fe, a xa seɲen, masala ŋen liŋe fe. Bawni nke nte mulla nalli ti xadanŋa, fofo ko nga xara ngana be tu xade be ga gebe ɲam. Nalli yere, n taxu na kitabe ɲa ko xada ken nalli waxti ɲa bonon xama. Bawo xara ngana bana yere. No wurniya wona me simmandi, wona me arayi, wona me wara killen kamma, wona tongun ko me da, tongu xaxace. Bulane banaxu, banaxu, bulane sunko banaxu, xana banaxu. Sere sugo me ke kon xana ngar gare ɲa kon xana. Sere wo sere gana ta xana ngi ke mama jago diga mum pamu lenke anda xada gado ko hadu som, nyenye cugo xama xa xadi som bi xani mini de. Ada gare ko sere sugo dim pamu ayan dim pamu. Xada intérêt ni kuwa wara. Xana nafa ni kuwa wara. Ɲana almami ŋa nde, ɲana kananke ŋa nde, waya xaranŋano ŋa nde, ɲana commission président ɲa nde, ɲana kesu. Kesu no ko xana kesu na jama ɲa xidima de. Ana bana ku ɲa xidima de. Ana taxandiyen na maxa ɲa. Kesu xana ɲa ala kitabi wa sunna, Allah kitabe no faren sunnan kamma. Wa ala manhaji salafi salih. Sere wotere ngana, sere tere ngana diga mesuko. Kon xadanŋa. Fumbe gadi fati keɲayi. Annati maja xo ti. I ken tan jabin. Maliki ana jabin ati fama lam yakun yawma idin dinan fala yakunu ba'da dhalika dinan. Fofo gama ɲa dina ken ko ta taxa ɲana dina ken pala na duwa tampini. Idan kuwana wasuni be ɲingi toxo xama xayi. Wona la ɲaga laga na tawfiq ɲen na xa simmandi xare munga. Na xa simmandi xaya kunga xaya ndi wutu. Kara xaga di ritiya. Bone sugani kita yera, xa faya kam, xa ga ko kun yaxaru kuda. Ina kunduwa, ina kunduwa, ina kun, kon dagi wutu kun cangalu tingu no ko ni ritiya. Xaya. Kon diri tiyere na association nin koyiya, na bureau nin koyiya, na roynan bakken dingiron koyiya. Xaya. I gana ri, i gana bono, i ga sage xa dampu. I ga sage wurunu xay. I ga sage xa fo buru ndabarni xay. Xa gana ni xa ga wunu annati, maxati woyi ma ida ma har bana debar. Parce que amma ken taxunu kara. Ama daga no kuwo no ko. Annati ni woyi nga. Anna ɲimme wu. Maxa ma wu, maxa mpaba wu. Amma sare sangal tin ko an xa xoriyanu xa malla kuta abada, malla kute dingira wara abada. A ɲa nda ɲa ke ŋutu Alla dingiron no ko nan dagari ti Alla kute dingiron no ko. A gana ɲa kebe maxati woyi may. Annati woyi may. Annamugu. Xare mu, naxa simmande xaya kunga. Ken ken talato na no ko, parce que ngi ɲa ko mo yere waxati fono be. Ñi xo fo soy fo, soy fo ña xama xa yere. Ada me sini mbagu xa ya xo ñimunga. Anni mu ko ati yaxaren xara du param poro ni kine da ko ko. A inti ken xa haram da. Fo, sa ke. O, sa ke nta har dalla na kamay. An ñaqi ke warana du param poro ni. An ke nari sa an na fay. A ga legeni param poro tere be da. Yillan ke ñagari. Ma kafir ni kuwagen, ma fasixi ni be ga debe gi lemburu ku be la ga hari yaxare yexini. Xira ga sangana bane ya. An na ra to an ñaqi ke be gan kitten ŋa ga ya sancene sere be da ngari na to. Ken bire ke ta an taxando tuwanon kun naxa, an taxando xaranŋanon naxa, a na ñimme a da ñimme naxan. Naxa simmandi xare mun xay. Lemme batundo fe. Sere ŋa yille kere so anga yille ŋutu anga ro anga fa anga kinne. Non. Lemme, i da fini fille a kirindanŋa, sikkandi ke an gana kafe an na gollen bonondi. An na xaranŋundi, an na mara, an na katondi, botundon xalle ɲandi. An gana ken kafe xaranŋunde ke na bono marande na bono. Lemme na katondi. Lemine ŋa saxun frigo laqi. Lemine ŋa wonda ga mangasi, wonda ga McDonald, wonda ga legerni ŋi me har yaxaru kuy meni watte tax tore. Sige waxati ngana kiɲeta, an na yigo xor bure ke xa yimmo. A na wari kore ke susu kane. A na dagi sos ni sikki aw McDonald laqe ŋa Espagnol ke fo forante yekon. I na ro McDonald noxo, yaxare taxa sorene, Guinée taxa jongini kan noxon di. Kulle mu xo batundoni. Kun ɲigandu a su ni dese ni ɲa. Yigandu kumene xa ga ta li yigano, ti kumene xa ga ta li yigano, a su dese. Awalan hari gana ɲa gumbunu ɲa haramu to ɲa, parce que ko sinto. Wa thaniyan, gumbuni fe, parce que tele ti dumu no ba, bataran ti ube ni ga taxa yigen. I tele kuɲa kaf, kaf, kaf me. I ni ragi, i ni lopi, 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 i ni gamundi, i ni faramporo, i ni ro kay faramporo no. An xandara ni ko banna kaxu. I na bi ma ga kawa, comme ça, an gana ɲa kamburante turuna fo motin kanya. Xana nduru xoto kunga, barakallahu fikum. Wono haqilen toxo kuya, wona duwa me dang, inshallah. Wona Allah ɲaga, Allah ga no koy me xadi, Allah ga no kaf me xadi, ke ki kille sa, kille ke kamay, Allah ga na tawfiq ɲango da, Allah ga na lagari moxo sire ɲango da. Bana ko kebe o ga wono, Allah ga na ɲango da. Allah ga nta sankiye sellatoy, Allah ga nta foteye sellatoy, Allah ga nta dinan konnon jamboy, Allah ga nta saran konnon xa jamboy, Allah ga nto yimmeni xa jambo yimmeniya. Ti Allah a horomando a barkenga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. كلمة واحدة لبعض الإخوان العرب الموجودين في الساحة. والله أعتذر إليكم لأنه، أتي؟ نعم. أعتذر إليكم لأن الوقت قليل، وحبيت إن شاء الله نلقي إليكم كلمة ولو موجزة بالعربية. خلاصة هذه الخطبة فقط هي الدعوة إلى الوحدة، الدعوة إلى التعاون، الدعوة إلى احترام بعضنا البعض، الدعوة لحسن المعاملة وحسن السيرة والأخوة، احترام الأخوة الإسلامية. هاي خلاصة الخطبة إن شاء الله تبارك وتعالى. ويمكن بعض الإخوان الذين يتقنون الإسبانية أو العربية يبلغون لكم إن شاء الله خلاصة هذه الخطبة، وليس فيها إلا هذا: الدعوة إلى الوحدة، التعاون والتكاتف واحترام الأخوة الإسلامية، وألا نكون هنا كل واحد يعني يسب الآخر أو يقذفه أو يكفره أو يبدعه أو يخرجه من الدين أو يتهمه بما هو بريء منه. نسأل الله تبارك وتعالى أن يسمح لنا مرة أخرى إن شاء الله نلتقي بكم حتى نتحدث معكم حديثا يمكن يتعقل به عاقل إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.